Chwng jotono sai mankha sal kisa swkang AGP Prasanta Kanti Tripura ni bwsajwk bai bwsala bujakmani patimungni thaio drain rogo khiklai bujakha AGP Prasanta Kanti Tripura ni sajla tei khaklapni bekreng reja wngwi thangkha Prasanta Kanti Tripura ni bwsajwkni. Patimung thaio Prasanta Kanti Tripura ni bwsajwk bai bwsajla bokti hai khlaiwi bujakha, srai srai no sawi rwkha. Football hai khe bujakna nangkha Prasanta Kanti Tripura ni bwsajla. Yagra chimin debra, debra chimin yagra. Malkhung thangwi tongnai rok suda se ongkhorwi saboba buo, saboba usto rwo hwnwi sawi khna rwkha baithang mokol bai nuknai borok. Yang bo hayo buo, yang bo hayo buo, yang bo hayo buo. Bui bike chalok haima amo bwthagwi buo, auto bike thangmani amo bwthagwi buo. Gari bai hainai amo bwthagwi buo, public haino him thani buo bwthak buo. Tamo bo Tiprasa nugwi da buo hinjama kwlai kha. Phiyaba Kusik Debnani bupha pha salo Prasanta Kanti Tripura ni bumungwi FIR khlaikha. Baithangni bwsa buino buwi se ulta ahaino ahai Kusik Debnath se bujakha, tokjakha hwnwi FIR khlaikha Kusik Debnath ni bupha. Khnai naidi Tipri Khorang ni mangpili o. আমার ছেলের উপর আক্রমণ করছে এবং তার প্রাণ নাশের লাগিয়া তারা হুমড়ে পড়ছে 20-25 জন। তারা বাঁচাতে গিয়ে আমিও অনেক কিল ঘুষি খাইছি। শেষ পর্যন্ত তারে এমন মারা মারছে, তার দইয়া এই প্রসন্ন কুমারই তার এই পুলিশ বাহিনী লইয়া তার লইয়া গেছে গা, ইয়ে থানা, আমরার ওই অভয়নগর ফাঁড়ি থানা। এখানে নিয়ে আসায়ও তারে মারছে, তার অন্ডকোষ লাথি দিছে। এর অবস্থা খুবই খারাপ। যখন বেশি খারাপ হইতেছে, তখন তারে হাসপাতালে নিয়ে গেছে। হাসপাতাল নেওয়ার পরে ডাক্তার প্রেসক্রাইব করতেছে, তখন তারে সিটি স্ক্যান করার লেগে নিতেছে, তখন তার বাহিনী সহ এই প্রসন্ন কুমার আবার তার উপরে হামলা করছে। তখন তাড়াতাড়ি মিডিয়ারা তার সহযোগিতায় তখন আমরা এখান থেকে ওই তারে CT scan, X-ray, ECG সব করাইবার লাগিয়া নিয়ে যেতে পারছি। Chwng jotono sai mano Kusik Debnath ni bupha je samani bebak no thokai. Chini Tiprasa rok hwnkhe sring sring tongkhamung. Phiyaba wansa hwnwi ba wansa aming khi phoptwi khowi mano, baithang chaya tongphano buino se ulta dus beri manphiro. Swrwngna nango Tiprasa rok. Tamoni bagwi swrwngna nang hwnkhe loha se lohano togo, seng bai seng se tanlaio. Aboni bagwi swrwngmung abono bujakha borok nang AGPO Prasanta Kanti ni bwsajla, abono tei kebo phirogwi naharwi manya. Phiyaba Tiprasa rokni bagwi kaisa kaham swrwngmung abono jeswk chaya phano wnglangthung, kechen wngthai kwrwi phwrwnglangkha Kusik Debnath ni bupha bebak Tiprasano hwnwi Tripuri Khorang kaklaio. Aboni bagwi chwng bebakno uansuk laina. Chwng sawi mankha srai srai oro bukung si problem. Kebo tamo wngkha, tamoni bagwi tabuk yakho nai kwrwi patimungni thaino rwgwi je thangnai, je nuknai, buna sujuk mankha, bugrana hwnwi se bulaio. Rwna nango Tiprasa rok. Phaidi patimungno rwgwi ahaino hai chwng khwnaini liyano takhuk Prasanta Kanti Tripura ni sajla bujak bai hospital tlangjak bai jobo tamoni sai khwna rwkha. Norok nai tongo Tripuri Khorang. Nathani auto bai thutai paikha. Kisasa, kisasa nango. Hinkhe nangkha ba kok salaigana hinwi ang bwskango thangwi bwthagwi bo bai kok sana hinwi drain o khiklai. Ang drain o khiklai sabo sabo bukha, bahai khe bukha ang kok sana. Auto chaloknai khe thangwi se paikha. Aroni borok rok se. Ar local borok rok aroni. Borok rok se phaiwi ani bai no bo bukha. Nini bai no bukha? Ani bai no bukha. Bono banchirna thangwi ani bono onek kisu.